بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد الأمين وآله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم، عدد كل حرف كتب ويكتب أبد الآبدين ودهر الداهرين. رضي الله عني وعنكم وعن جميع المسلمين. Alhamdulillah, kita panjatkan puji syukur ke hadiratnya Allah Subhanahu wa Ta'ala, karena pada malam hari ini, yakni malam yang ke-13 daripada bulan Safar, kita bersama-sama kembali berkumpul dalam acara kegiatan rutin kita setiap bulan, yaitu pembacaan manaqib Sayyidah Khadijah radhiyallahu anha. Namun, pada malam hari ini kita ada acara tambahan, yaitu pembacaan manaqib Syekh Muhammad Syarwani bin Abdan atau nang terkenal dengan Guru Bangil. Jadi sedikit dibacakan manaqib Sayyidah Khadijah, kemudian nanti kita lanjut baca manaqib Guru Bangil. Nah, mudah-mudahan dengan kita membaca tadi Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan juga kita mendengari syair-syair pemuji Rasulullah, memuji keluarga ahli Rasulullah dan memuji daripada wali-wali Allah Subhanahu wa Ta'ala, mudah-mudahan segala penyakit kita diangkat Allah Subhanahu wa Ta'ala, kita disehatkan badan, dimurahkan rezeki, dan dosa-dosa kita diampuni Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan nantinya kita dimatikan dalam keadaan husnul khatimah. Salawat salam serta salam senantiasa selalu tercurah kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kepada keluarga beliau, para sahabat beliau, pengikut beliau dari dulu sekarang hingga akhir zaman. Bismillahirrahmanirrahim. Wulidat Khadijatu sanata sittin wa samanin qabla hijrah bi Makkah fi baiti syarafin wa yasarin, mata abuha yaumal fijar. Sayyidah Khadijah radhiyallahu anha dilahirkan pada tahun 68 sebelum hijrah Nabi di Makkah, di kota Makkah, di dalam rumah yang mulia dan nang memberi kegembiraan. Mata abuha yaumal fijar, adapun ayahnya Sayyidah Khadijah itu wafat ketika perang Fijar. Kanat Sayyidah Khadijah radhiyallahu anha aghna ahli Makkah. Adalah Sayyidah Khadijah itu orang yang terkaya daripada penduduk Makkah. Walaha fi kulli qabilatin minal Arab ibilun wa khailun wa ghanamun wa tarikatun wa zawwajat abiduha wa jawariha. Dan beliau itu mempunyai beberapa, dan beliau itu pada setiap kabilah daripada Arab mempunyai unta, khail, kuda, dan kambing, dan tarikah peninggalan. Wa zawwajat abidaha, dan beliau mengawinkan daripada antar budaknya, wa jawariha, dan budak perempuannya. Wa farraqathum indal Arabi biyar'una ibalaha, dan beliau itu menyebarkan di daerah Arab itu penggembala-penggembala daripada unta-unta beliau. Wa hum yatawalladuna wa yaksurun, dan unta-unta tersebut sangat berkembang biak, melahirkan anak-anak unta sampai berkembang, sampai banyaklah anak-anak unta beliau. Wa idza da'athum yahdurun, dan apabila beliau memanggil mereka itu, maka mereka hadir. Wa kana laha aksara min arba'in alfa jumalin, dan di antara kegiatan berdagang Sayyidah Khadijah radhiyallahu anha itu, setiap melaksanakan pelayaran, perjalanan di dalam berdagang beliau itu sampai untanya yang berangkat 40.000 unta. Tusafiru bitijarah, yang melaksanakan pelayaran perjalanan untuk berdagang. Wa hiya tursalul abida wal umana wad dumana, dan beliau mengutus, wa tursilu, dan wa hiya tursilu pada budaknya, wal umana, dan yang diamanahinya, wal dumana, ila Syam, perdagangannya itu ke negeri Syam, wal Iraq, ke negeri Irak, wal Bahrain, dan Bahrain, wa Uman, dan ke negeri Uman, wa Taif, wa Mesir, dan Mesir, wal Habasyah, bitilka tijarah. Nah, karena malam ini kita jua membaca manaqib daripada Guru Bangil, sedikit, kita kembali lanjutkan daripada manaqib Guru Bangil. Jadi kalau haulnya itu tepatnya tanggal 12 Safar. Jadi malam tadi sudah. Malam Arba. Karena kegiatan ada jua kita malam tadi, jadi diundur samalaman ke malam ke-13. Wallahu alam, di Bangil itu malam tadi kah jua diacarakan acaranya tuh. Karena pasan Guru Kasyful, jangan disebarluaskan acara untuk di Kubah malam. Nah, jadi asalnya beritanya sudah tersebar bahwa akan diadakan jua, yaitu malam haul di Bangil. Cuman karena sudah tasabar ujar Guru Bangil, jangan apa jar Guru Kasyful, hapus sudah. Tanggalnya tuh hapus. Jadi biar aja beritanya sudah menyebar, cuman jangan diberitahu kabila haulan. Kena jar sidin buhan Banjar banyak nang tulak. Tiket murah, 350 tiket. Rajin tiket itu parak tangah 2 juta. Ih, mun ada bisa habis. Ya nang transit dahulu ka Jakarta, hanyar ka Surabaya. Mun nang Banjar langsung Surabaya, habis. Pesawat apa haja tuh. Dan pada tahun ini kita di Banuaan haja mahauli Guru Bangilnya karena ada beberapa keadaan yang kada memungkinkan kita hadir ke sana tuh. Dan Guru Kasyful pun insya Allah sidin mamikirakan jua, kada mungkin sidin mun aku basaruan kena datang banyak banar urang tuh. Dan sidin jar manyiapakan itu nasi 500 kotak haja. Jadi mungkin nang hadir itu bubuhan nang wilayah Bangil haja mungkin. Cuman mungkin jua malam tadi diadakan. Ulun alhamdulillah mulai 2009 kah 10 kah tuh tulak tarus, bilanya haulan Guru Bangil tulak. Jadi kisah pamulaan tulak itu mana kan nih Pak David nih. Itu nang manukarakan tiket tuh. Jadi bubuhan Lumbu mangumpulakan duit handak manulakan ulun nih kisahnya. Ih, asal tulak kisahnya. Pamulaan tulak, pamulaan bapasawat, ya ampah ka Bangil. Saurangan lah pulang. Kamana dahulu nang dituju, kada tahu. Tapi nang nyata batakun pang. Kamana dahulu manyatur nih. Nang ngaran tiket kada tahu kaya apa rasanya, sangkan nang kaya apa tiket, sakalinya balambar haja. Nah, tapi karena bamudal batakun, sampai haja teh ipar mahadangi di Ampel sudah. Anu, sakalinya kaya itu kah di Bangil. Itu masih belum banyak banar tahan, apalagi nang tahun 2020 tadi tu lah. Kada kawa lagi nang tulak limbah magrib. Jadi samakin tahun samakin babanyak, samakin tahun samakin babanyak. Jadi nang kabiasaan urang itu nang paling menghayati haul Bangil itu ya malamnya tah. Karena kalau sudah haul siang, bahkan bisa sampai jam 2, jam 3 kita hanyar tuntungan. Acaranya panjang banar. Dan banyak aja kakawanan nang tulakan tuh. Jadi ada nang tulakan masing-masing kan. Ada nang tulak bakapal, mun tahan mauk. Bakapal tulak. Tahun 2013 tu lah, kadada niat handak tulak lagi jua tuh. Kenapa 2013 itu Oktober kalau kada salah, pas haulnya tuh. Karena ulun lawan bini manyatur haji sudah. Duitnya habis, 50 juta habis disaturakan. Jadi ulun tahun ini kada tulak dah. Tahun 2013 kada tulak. Kan sakalinya ada almarhum Rusdi, Rusdi Banuhalat. Masih di Kisra semalam tuh. Menelpon di rumah tuh lah, menelpon. Halo, jar, assalamualaikum, salam. Napa habar? Jar Rusdi, arwah Rusdi, handak kah umpat ka Bangil? Uma. Padahal kadada cita-cita lagi handak tulak, napang duit kadada lagi. Pada sajuta kalau di kantong lagi tuh. Kadada harapan tulak lagi. Cuman tahun ini sakalinya kan ada nang mambawai bubuhan Kisra. Di Hotel Ina, oh, hotel ngarannya Hotel Ina, dingin, parak Pasuruan. Biar kada ba-AC gin dingin. Dan sampai 2020, alhamdulillah. Cuman tahun ini, 2020 ini, 2020, 19 kalau tadi itulah 2020. Nah, kada tulakan. Karena beberapa alasan tadi, karena ulun jua alasan ada anak halus. Bahkan ulun ada kamatian acil bini, ading ulih mintuha, bulik besukan, imbah juhur bulik, bulik. Asal mahadiri pamakaman haja tuh, karena kada kawa ditinggalakan di rumah tuh. Dan mudah-mudahan kita nang malam ini berhadir, mudah-mudahan insyaallah sama haja nang berangkat ke Bangil jua, mudah-mudahan mendapat nazrah daripada Guru Bangil. Riwayat hidup Syekh Muhammad Sarwani Abdan Bangil. Syekh Muhammad Sarwani bin Haji Abdan bin Haji Muhammad Abdan bin Muhammad Yusuf bin Ahmad bin Saleh bin Muhammad Tahir bin Syamsuddin bin Sa'idah binti Maulana Syekh Muhammad Arsyad Al-Banjari. Ibunya bernama Hajah Halimatus Sa'diyah binti Haji Abdul Ghani bin Haji Abdul Rahim bin Haji Abu Su'ud bin Syekh Badruddin bin Syekh Kamaluddin radhiyallahu anhum. Jadi Kamaluddin ini bakaluargaan lawan Datu Kaspul. Jadi kalau tiba mama sidin bakaluarga lawan Datu Kaspul, ya guru nang Sarani aja teh. Tapi sidin sampai kepada Maulana Syekh Muhammad Arsyad Al-Banjari. Jadi Datu Kaspul tuh bubuhan Kalampayan jauh, berarti tuh kada ada tapalit Kalampayan, kada ada. Di atasnya tuh Badaruddin lah. Beliau dilahirkan di Kampung Malayu Ilir pada tahun 1334 Hijriah atau bertepatan 1913 Miladiah. Sejak kecil beliau mempunyai semangat yang kuat untuk belajar ilmu-ilmu agama. Awal pendidikannya beliau jalani di Madrasah Darussalam yang kala itu diasuh oleh pamannya sendiri, yaitu Syekh Muhammad Kasyful Anwar. Nah, ada kalau viral bubuhan Tadung semalam di YouTube tuh. Katuju aku jar Guru Hasanuddin bubuhan Tadung, Tadung gelarnya di YouTube, apa ngarannya? Channel YouTube-nya tuh. Jadinya mailangi bubuhan dulu Guru Hasanuddin, Guru Noval nang di Kubah Wali Lima tuh. Dan terakhir ini ada bailang lawan Guru Munawar. Ya, kisahnya kayapa Guru Kaspul bahari mahidupi Darussalam. Jadi jar Guru Kaspul tuh. Apa jar Guru Munawar tuh ya kalau Guru Kaspul tulah nang menghidupi Darussalam. Pondok tuh sampai nang asalnya halaqah biasa pelajarannya bajenjang, klasikalnya ada. Ada kelas-kelasnya. Jadi wani merubah Guru Kaspul tuh. Jadi bila merubah tuh berisiko tuh bisa disambati orang bisa. Antara tapi berhasil. Nang Darussalam, Darussalam merasa tuh kayapa berkat Darussalam sabigian, kaya ulun ya sabigian berkat Darussalam. Kada ada apa-apanya tuh. Makanya anak ke situ aja ulun pulang. Kemudian selain kepada pamannya, beliau juga belajar kepada beberapa ulama terkenal pada saat itu seperti Tuan Guru Muhammad Ismail Khatib. Di mana nih, di Dalam Pagar kubur nih. Nang mencatat turunan Kalampayan kalau kada salah. Dan Tuan Guru Muhammad Toha Dalam Pagar. Tunji Toha jar guru bahari itu. Pada usia yang masih sangat muda, beliau meninggalkan kampung halaman menuju Pulau Jawa dan bermukim di kota Bangil. Nah, jadi mulai anum jua sudah ka Bangil dengan maksud memperdalam ilmu agama, karena Bangil tuh baharinya masih bagelar kota santri, Bangil tuh. Jadi ada sebagian tuh lah, kalau handak menuntut ilmu jar itu Jawa Timur. Tuh, kalau handak menuntut ilmu Jawa Timur. Tasarah aja di Bangil kah, di Dalwa kah. Dalwa tuh masuk Pasuruan kalau Raci kah. Atau ke mana ngarannya? Lawang kah, Darun Nasyiin. Kan banyak pondok-pondok tuh di daerah Jawa Timur tuh. Jadi ulama-ulama tuh banyak mengarahkan ke Jawa Timur. Dan di Bangil tuh beberapa pondok jua sebenarnya. Ada Darul Ihya, parak lawan pesantren Guru Bangil jua tuh. Jadi pesantren Guru Bangil tuh kada nang bakelas tuh kada jua lah, tatap bajenjang jua. Apa, bahalaqah jua kata. Jadi kitabnya pun kitab itu-itu aja jua. Dan Pasuruan, dan beliau belajar jua di kota Pasuruan. Antara lain Kiai Muhdar Gondang Bangil. Tapi ada nang manyatakan tuh jar lah. Di Bangil tuh lah sampai wayah ini kada sampat haja handak ziarah ke Kiai siapa ngarannya sidin tuh lah. Itu jar mun mangisahkan bubuhan Bangil tuh tabuka futuh daripada Guru Bangil tuh tadahulu itu. Urangnya dipadan urang gila haja. Putungan kaya urang gila. Tapi jar sidin tuh jar lah bila mambawa paring. Mbah Dul ngaran situ, Mbah Dul. Abdul Qadir katu ngarannya tuh. Mambawa paring jar. Bangil tuh tak nang biasa ka Bangil tahu. Kayapa padatnya rumah-rumah di Bangil tuh. Gang-gangnya. Jadi mambawa paring panjang kalau paring tuh. Paling tuh bakilok saurang jar kaya model. Padahal kujur kalau lah. Tapi biar sidin mambawa di gang tuh jar bakilok. Kada nang dipulas-pulas tuh pada dasar wali, wali. Mbah Dul ngaran sidin. Jadi kalau babica sampai haja ke situ, cuman ada sampai haja tuh. Antara lain Kiai Muhdar Bundang Bangil, Kiai Abu Hasan, Kiai Bajuri, Kiai Ahmad Jufri. Orang tua beliau sendiri pun sudah pada saat itu memang sudah lama berada berdiam di kota Bangil untuk berniaga, berdagang. Saat beliau berusia 16 tahun, paman beliau Syekh Muhammad Kasyful Anwar membawanya pergi ke kota Makkah. Jadi pada umur 16 tahun, sidin sudah diberangkatkan ke kota Makkah. Selain dirinya, ikut pula saudara sepupunya yaitu Syekh Anang Sya'rani Arif. Beliau dan sepupunya inilah melanjutkan pelajaran ilmu agamanya di bawah bimbingan dan pengawasan langsung daripada pamannya. Selama berada di kota Makkah, keduanya ini dikenal sangat tekun mengisi waktu mereka menuntut ilmu-ilmu agama. Keduanya benar-benar memanfaatkan waktunya dengan mendatangi majelis para ulama besar kota Makkah. Saat itu di antaranya Sayyid Muhammad Amin Al-Qutsbi. Sayyid Amin. Nang kadua, Sayyid Alwi bin Abbas Al-Maliki, kuitan Sayyid Maliki. Syekh Umar Hamdan Al-Mahrusi, Syekh Muhammad Al-Arabi, Syekh Hasan Al-Masyad, Syekh Abdullah Al-Banjari. Sampat sidin batamuan lawan Syekh Abdullah Al-Banjari. Kemudian Syekh Saifullah Daghestani. Kemudian Syekh Syafi'i Qadah, Syekh Sulaiman Ambon, Syekh Ahyat Bogori, Syekh Ali bin Abdullah Al-Banjari, Syekh Ali bin Husain Al-Maliki. Rupanya ketekunan belajar dua keponakan Syekh Muhammad Kasyful Anwar ini diperhatikan oleh para gurunya. Diceritakan para gurunya itu sangat menyayangi keduanya. Guru-guru beliau ini sangat menyayangi kedua basepupu ini. Ketekunan dan kecerdasan mereka berdua terlihat menonjol. Dalam beberapa tahun saja mereka berdua sudah cukup dikenal di kota Mekah, hingga keduanya dijuluki atau digelari dengan dua mutiara dari Banjar. Tak mengherankan jika keduanya di bawah bimbingan Sayyid Muhammad Amin Al-Qutsbi bahkan sempat mendapat kepercayaan untuk mengajar selama beberapa tahun di Masjidil Haram. Bah, kada gagampang urang luar mengajar di Makkah. Selain mempelajari ilmu syariat, beliau juga mengambil baiat tarekat dari para masyayikh di sana. Di antaranya beliau mengambil baiat tarekat Naqsyabandiyah dari Sayyid Muhammad Amin Al-Qutsbi dan tarekat Samaniyah dari Syekh Ali bin Abdullah Al-Banjari. Makanya kita tarekat Samaniyah, ya kalo, nang kita tawasuli itu rajin Syekh Sarwani Abdan, ke atasnya Ali bin Abdullah Al-Banjari. Dan tarekat Idrisiyah dari Syekh Muhammad Syafi'i Qadah dan Sayyid Idrus bin Salim Al-Bar, famnya Al-Bar. Setelah kurang lebih 10 tahun menuntut ilmu-ilmu agama di kota Makkah, pada tahun 1939 Miladiah, bersama sepupunya kembali pulang ke kampung halaman. Setelah di kampung halamannya, setelah kepulangannya dari Makkah, beliau menyelenggarakan majelis-majelis ilmu di rumahnya. Beliau juga sempat salam tempat beliau belajar pertama kali dulu. Beliau pernah diminta untuk menjadi seorang qadhi di Martapura. Namun beliau menolak permintaan tersebut dengan alasan beliau lebih senang berkhidmah kepada umat tanpa terikat dengan lembaga apapun. Itu mun guru Bangil kaya itulah. Nah, jadi ada jua ulama Martapura nang mamangkat jadi ke pemerintahan seperti Guru Badaruddin. Kanapa jar? Karena itu memang disuruh oleh Kiai Palak Bogor. Nah, jadi dasar suruhan gitu. Dengan demikian, beliau akan lebih dapat mengatur waktu semaksimal mungkin dalam mengajar, bermutalaah, dan beribadah. Tahun 1943 Miladiah, beliau pergi ke kota Bangil dan sempat membuka majelis di lingkungan beliau. Jadi nang jadi qadhi walhasil yaitu Guru Husin Qadri, ya kalo. Jadi qadhi itu di antaranya harus menguasai 15 syarat. Bila kada menguasai, kada lulus jadi qadhi. Karena qadhi itu mun di hadis Nabi, ya kalo, dua nang masuk neraka, satu nang masuk surga. Qadhi nih. Kanapa garang jadi masuk naraka, jar? Pertama, kadinya memang pintar, memang mencukupi syarat, 15 syarat tercukupi, cuman bisa disogok, ubah hukum. Naraka aja gitu. Kemudian nang kedua, Bang, nang kedua karena urangnya kada mencukupi syarat. Mamangkat jadi kadi, alhasil hukum kada sesuai lawan syariat. Naraka jua. Nang masuk ke dalam surga memang mencukupi syarat, kemudian kada kawa disogok-sogok. Kuitan Abu Nawas tu kan kadi, jar bahari sini. Cuman waktu handak wafat, kuitan Abu Nawas mengiau lawan Abu Nawas. Coba, Mak, coba nak ke sini nak, cium, ya. Cium pang talingaku nang sebelah kanan. Cium, sebelah kiri pang pulang, cium jua pulang. Jadi kisahakan pang napa sebelah kanan baunya. Harum banar bah. Liwar harum banar. Sebelah kiri pang, badiam. Takoni, napa sebelah kiri baunya? Badiam sampai beberapa kali, sampai padahkan nah seadanya nah. Ujar nang anak, jar Abu Nawas kisahnya, ya nang napa, sebelah kiri baunya sangat busuk. Haruk. Nah, kanapa jadi alasan kaitu, Nak? Ya, kada tahu bah. Alasannya jar sidin, pernah aku sakali menghakimi orang, maadili orang, tadangarakan saikung haja, saikungnya kada tadangari. Walhasil kada adil. Nah, ini pang nah balasannya di dunia. Bebau sampai ka mati kada hilang. Nah, kaitu nak lah pasanku pulang kisahnya. Bila Raja Harun Ar-Rasyid maminta ikam jadi kadi mangganti aku kaina, ikam cari alasan kayapakah caranya supaya jangan jadi kadi lagi. Inggih bah ai, tapi Abu Nawas pintar. Babaya nang abah mati, carinya pisang bakukudaan, ya pas kaya urang gigilaan. Nah, jar raja stres sama Abu Nawas lah. Kamatian kuitan, padahal pura-pura gila. Kita tunggu, jar Abu Nawas, jar apa, jar raja, sampai 20 hari nah. Bila dalam 20 hari kada ampih jua, nang lain jadi kadi. Mahadangi urang pura-pura gila, kadanya ampih gila. Urang tuh manggarak urang pura-pura guring, kisah guring haja padahal apa. Sampai 20 hari tatap gila jua dilihat. Nah, nang lain pulang. Ada jua nang memang handak, padahal kada mencukupi syarat. Sesudah 20 hari lah pas ai sudah. Nang lain jadi kadi, nang kada mencukupi syarat jadi kadi. Jar Abu Nuwas, alhamdulillah salamat sudah. Tapi sayang, jar Abu Nuwas, apa? Nang jadi kadi saat ini urangnya kada menguasai ilmunya. Nah, ini padahal sama ahli, Guru Bangil ahli padahal, Guru Bangil tu jar kada kekurang apa sidin. Urang datang handak mahawal sidin, jar sidin, mun aku mangkayang kitab ni ikam percayalah. Kisah Bangil tu kan Masjid Bangil nang biasa sumbahyang di Masjid Bangil tah, itu baharinya kuburan. Makbarah. Ulun sampat lawan Guru Sapri rancak bailang, lawan setiap tahun bailang. Guru Sapri itu. Apakah nang dipandirakan? Urang tuha apa? Guru Sapri itu jar lah bujur sidin pina sigar awaknya. Tapi saban bulan itu baubat. Jadi Guru Hasan, Guru Hasan, nah, pina bakursi ruda. Guru Kasyful Anwar bakursi ruda. Guru Sapri aja pina bajalan tapi sakit pada nang pina bakursi ruda. Mun Guru Muas mengisahkan tu parak dikawinakan Guru Sekumpul lawan si anu di sini. Cuman sudah tajanji kada jadi. Diatarakan bamutur Guru Sapri tu kada hakun, hakun mencari angkot dah. Nah, urang-urang Bangil ni dasar lah, bubuhan Bangil ni dasar. Luar biasa. Kaya Guru Bangil banar tuh. Ulun biasa di bandara tuh lah, biasa di bandara. Arah bulik tuh waktu ulun abah tulak ke Bangil tuh acara haul Bangil gitu. Ada batamuan sakalinya babaya bulik tuh arah bulik nih ke Banjar nih. Nopal tuh masih lagi halus, sidin Nopal tuh lagi halus dibawa jua. Nah, ading tuh ya juga tuh. Waktu handak bulik sakalinya babaya datang di WC ulun malihat Guru Kaspol. Urang kada nang pinandunya, padahal malam bilang di Sampang urang banar, tapi urang kada nang pinandunya. Karena baju sidin biasa haja, baju tuh nang baju him kaitu nang bakima nang kaitu nah. Batapih nang biasa nang kutak-kutak nang biasa haja lah, kada nang tapih nang 700 ribu aja kada. Babaya ampah kaluar ulun batamu lawan Guru Ahmad Barmawi Kulur tuh. Jar sidin, jar ulun, pian pinandu lah tuh ya Guru Kaspol. Iya aku tuh jar asa pinandu kada, itu tuh jar Guru Kaspol lain lah jar. Malahan sidin disalamani liwar indahnya, indah banar tuh. Kaya kuitan jua. Indah banar masyhur. Bangil tu jar mun kawa 5 tahun umpat mangaji situ dapat sir. Bangil. 5 tahun. Jar Guru Sekumpul, Hadramaut bahari 4 tahun, wahini 5 tahun. Nah, pada tahun 1943 Hijriah beliau, Miladiah, beliau pergi ke kota Bangil dan sempat membuka majelis di lingkungan beliau hingga tahun 1944 Miladiah. Pada rentang waktu itu beliau sempat berguru kepada Syekh Muhammad Mursyidi yang berasal dari Mesir. Setahun berada di Bangil, ia kembali lagi ke Martapura dan melanjutkan majelis-majelis ta'lim yang telah dibinanya sejak beliau pulang dari kota Makkah. Pada tahun 1950 Miladiah, beliau sekeluarga memutuskan untuk hijrah ke kota Bangil. Sewaktu menetap di Bangil, beliau tidak langsung membuka majelis secara terbuka kecuali untuk lingkungan terdekatnya saja. Beliau cenderung mempelajari dahulu keadaan lingkungan dan penduduk kota tersebut. Kan kaya itulah urang-urang nang pintar. Kada nang langsung membuka majelis, kada, pahami dahulu kota ini apa, kampung, jaka kampung tuh apa nang dikatujui urang, apa nang kada. Di kemudian hari, sikapnya ini telah menjadikan dirinya sebagai sosok yang cukup disegani oleh kalangan ulama di Jawa Timur. Namun demikian, meskipun beliau selalu berusaha menyembunyikan keistimewaan yang dimilikinya, pada akhirnya para ulama Bangil pun mengetahui keistimewaan pribadi ulama yang satu ini. Beliau meninggalkan beberapa karya tulis, di antaranya Risalah Dakhirah Tsaminah li Ahli Istiqamah, risalah tentang salat dan risalah tentang puasa. Setengah perkataan beliau dalam risalah salat, salat merupakan ibadah pokok atau tiang agama yang pertama kali diwajibkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan umatnya. Salat harus dipelajari dengan teliti dan tepat sesuai dengan contoh dan teladan dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lebih-lebih salat merupakan amal yang pertama kali dihisab atau diperhitungkan kelak di hari kemudian atau di hari kiamat, dan pintu kebahagiaan untuk atau tidaknya seseorang di dunia sampai kepada akhirat. Di samping beberapa risalah yang pernah ditulis beliau, ia pun meninggalkan beberapa karya hidup berupa sejumlah tokoh ulama yang pernah menimba ilmu darinya. Di antara muridnya ada yang mendatangi beliau untuk bertabarruk dan menambah kedalaman ilmu darinya, karena mereka sebenarnya sudah cukup alim sebelum menemui beliau. Jadi mah alim badahulu, hanyar mangaji pulang. Ya, Masjid Bangil gitu lah, Masjid Bangil teh. Kan kuburan baharinya. Jadi terjadilah perdebatan misalnya. Diulahi masjid, boleh lah. Maka kitab ini kada boleh, kitab ini kada boleh, kitab ini kada boleh. Datang ulama nih memang handak batakun jua pang. Anu guru jar, di mana dalilnya boleh membangun masjid di atas kuburan? Ujar sidin, mun kupadahakan kitabnya itu maasi lah. Nya ada jua kena dipadahan kitabnya, tatap kada maasi jua. Diparai dipadahakan. Jadi jar sidin, mun kupadahan kitabnya maasi lah, nah kitabnya sidin. Uh, banaran sakali. Jadi jar guru Bangil tu pulang lah, waktu di masjid itu bila sumbayang Jumat sidin tatap di tihang situ aja duduk. Sakalinya jar ipar, ipar pernah di Bangil jua pang sakulah mengisahkan, di situ pang jar sidin kuburan kuitan sidin bahari. Badaya di situ aja batinggal aja. Jakanya nang wayah nang haul nang kan inilah nya, Ahad nang akan datang ni haul nyata aja tidak. Karena kebiasaan minggu ketiga bulan Safar itu haul di Bangil. Karena harusnya tuh minggu kedua. Kenapa jadi ketiga? Karena Habib ada badahulu. Dahulu kan Habib di sini. Nah, jaka tidak, masjid di Bangil tuh hibak lawan nang bamalam. Nya hotel nang gratis ya masjid lah. Handak mandi gratis di situ. Apalagi mun lalakian pada lalakian, ya bamudal tas dia dirabahi lawan kapala ranai. Ya, ulun pamulaan tulak tu lah, nang ngaran ipar ni babarang aja jua. Padahal ipar ni tokoh jua lah jalan. Jadi santai aja, bila dibangga tu sidin guru nang kaya apa aja, pacul dah, bulang pacul. Iya, guru tarhib nang ganas dah di Martapura. Di situ dulu akan buhannya. Wah, jar buhannya ni panyarikan banar di Martapura. Mun taka situ biasa aja. Nang kaya apa aja, artinya mun taka Bangil tu tapaculan sudah. Nya misal nang ulama tapaculan dulu. Pamulaan guring tahu lah di Bangil tu di palatar urang. Ada nang mencari rumah urang pun ada. Asal guring. Kada nang kada baduit, kadanya kada ada hotel di Bangil tu, ada hotel. Biar ada hotel sudah di booking urang. Jangankan nang di Bangil, ampah ka Dalwa tu gin habis sudah. Adanya agak gampang itu. Jadi jar guru lah, masyhurnya guru Bangil ini sudah wafat masyhurnya. Urang hadir nang sampat bapasawat datangan. Parisa muha-muha urang nang ka Bangil tu lah, ditingkas di bandara tu uma muha. Kadada nang sadihnya kadada. Gambira haja kada tahu padahal bakas bajual napa kah dulu tu. Tapi rame kaytu nah. Di samping beberapa, beliau seorang yang telah mengambil jalan hidup secara khumul dan tak berharap akan ketermasyhuran. Beliau katuju betabun, bahasa kitanya. Beliau juga dikenal pandai menyembunyikan diri sehingga di lingkungan tempat ia tinggal banyak orang yang tidak mengetahui ketinggian ilmu yang dimilikinya. Orang-orang parak kada tahu. Ya ulun tu lah, nya pas siang tu rajin ulun kada bisa turun banar, lawas kada turun, banyak asa kapanasan, kalawasan gitu. Mulai TV aja malihat, jar ulun nang mambaca manaqib tu siapa, lawan ampun rumah. Kurang tahu saya jar. Han, urang parak situ tu, maka kada tahu. Mengenai hal tersebut, Kiai Hamid Pasuruan pernah mengatakan, ujar Kiai Hamid, "Saya ingin sekali seperti Kiai Syarwani. Dia itu alim tapi mastur, tidak masyhur. Kalau saya ini," jar sidin, "sudah terlanjur masyhur. Jadi saya sering kerepotan, tamu banyak." Nah, kada nyaman kalau tamu banyak. Awak garing kena. Tinggalan maunjun ti ranai. Maka nang datang tu kada nang nyamannya kalo. Ada nang datang tu uma haji datang, napa kah galu kena. Haji laki jar babini pulang misalnya, sakit hati jua didangar. Ya aku jar guru Wildan tu kada tapi handak mambidangi pang, nang sidin mambidangi tu kada handak. Padahal sidin mun handak nyaman haja. Ada sidin tu mamadahakan malah ada di dalam kitab Bulughul Mura, apa tu, sanad-sanad tu. Itu aja sidin bacakan ha, lawan urang nang gila kah ngarannya. Bacakan sanadnya sidin ampih. Urang haja tu, urang si anu daripada anu, daripada si anu, si anu, si anu. Habis sampai sama baca sanad, sakali bacakan sampai tiga kali, ampih am sidin. Banyak nang gila kalo inilah ya kalo. Iya, nang manyuduk si Ali Jabir gila. Nang mancurit-curit masjid hanyar nih pulang. Hanyar tuh gila jua tuh bininya, stres, stres. Maka mahasiswa barataan dah nang jadi gila. Jadi sampai berita malam tadi itulah, apa berita ada semalam. Hati-hati jar malam 30 September. Siapakan senjata karena jam anu sampai jam anu ada pemadaman listrik. Nah, jar ulun ini berita, berita PLN handak pemadaman listrik banar ya. Itang sakalinya kada dipadam-padam ya. Nah, apa itu maulah orang takutan banar ya. Sager jua pang keme garing anu guring nang tadi. Kalau diserang orang tuh. Kada jua tuh. Karena jar sidin harus manamui banyak orang, banyak tamu. Ujar Kiai Hamid Pasuruan, nyamannya ai lah jadi guru Syarwani tuh. Kalau kita menyambat guru bangil, kada mau menyambat urangnya. Karena adab tuh. Guru Sakumpul jar guru, guru Walang kada mau menyambat urangnya tuh. Nyamannya ai artinya Kiai Syarwani. Ada aku napa? Ujar Kiai Hamid, aku keriputan menghadapi tamu. Menjadi orang masyhur itu tidak mudah, bebannya berat. Kalau Kiai Syarwani itu enak, jadinya tidak banyak didatangi orang. Guru Saman Mulia pernah mengatakan kepada salah seorang putra Syekh Syarwani Abdan, anak sidin berapa Guru Syarwani itu? 27 kah? 28 kah? Anak guru bangil dah. Berapa ikung umanya jar tu? Ampat kah berapa kah? Mun saikung 28. Kada kasandangan bini. Atau mata pas pulang. Apalagi mun beranak normal haja. Ujar Guru Saman, kalau kita berdiri di dekat sebuah pohon, seringkali kita memang tidak tahu persis seberapa tinggi pohon tersebut. Tapi kita akan tahu tingginya sebuah pohon itu, tapi kita akan tahu tingginya sebuah pohon saat kita melihatnya dari kejauhan. Dahulu ada rapun gagala di belakang Supian. Itu mun handak tahu tingginya, ka kaca puri dahulu. Malihat tuh, kayapa tingginya. Lamun pian di bawah gagala tadi kada tahu kayapa tingginya kadarnya tuh. Kaitu jua maksudnya napa? Urang jauh nang pinandu kayapa katinggian ilmunya tuh. Lawan urang nang alim, lamun urang nang parak kada tahu. Nah, makanya itulah di dalam kitab Fawaidul Mukhtarah, nang kurang mendapat berkat ilmu seorang alim itu, ilmu seorang ulama itu, urang nang dalam rumahnya. Kenapa gerang? Karena urang nang dalam rumah itu menganggap ini biasa-biasa haja, menganggap urang biasa. Nah, di usia senjanya Kiai Syarwani sering menderita sakit. Malam Salasa 13 Safar 1410 Hijriah atau 11, kalau di sini 13 pang lah. Di batu nisan tu pun tulisannya 13, ulun melihat. Ada ulun membagi di tulisan batu nisan guru Bangil nih. Sidin wafat 13 Safar. Jadi malam ini 13, mempas 13 Safar. Tahun 1410 Hijriah atau bertepatan tanggal 11 September 1089 Miladiah, dalam usianya 76 tahun. Tuha. 76. Menghembuskan napas terakhir, meninggalkan 27 putra dan putri. Dan anak 27 ikung. Ada gambarnya tuh ulun di sini, gambar nang pamakaman guru Bangil. Semoga Allah mencurahkan keridhaan kepadanya dan kepada kita atas berkat keridhaannya dan menolong kita atas luas. Amin ya rabbal alamin. Kita batahlil sedikit lah, gasan menghauli. Yang pertama tadi Syekh Abdus Samad Marabahan. Ini pas bulan Safar jua haulnya. Kemudian yang kedua Syekh Sa'duddin Taniran Kandangan, yang ketiga Syekh Muhammad Syarwani Abdan Bangil. Kemudian yang keempat, pendiri Pondok Pesantren Darul Lughah wa Da'wah atau Dalwa. Nah, mudah-mudahan dengan berkat kita menghauli daripada wali-wali Allah Subhanahu wa Ta'ala ini, kita semua disehatkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala badan, dan mudah-mudahan dimurahkan rezeki, segala hajat kita dunia ataupun hajat akhirat dikabulkan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan semoga nanti kita mati dalam keadaan beriman, mendapat syafaat daripada para wali-wali Allah Ta'ala dan syafaatul uzma daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ala tilkan niyatu ala kulli man wa bi salafus salih. Al-Fatihah.